Oh shit. Here we go again. Okay, 22.
Uy, mas dito. Ang may gusto ko mo. Wala lang yung chicken. Bawalagin nyo, ano. Seryoso, wag gawin, no? Ba't katawa ka? No hay chica. Responsable
Noon na ano mapatyon, rita. Mga nangaling, sabi siya naman. Ikaw ang nanay mo. Umalis ka dito agad. Ikaw, pangulo ng showroom. 구독 처리되면서 영달제 고심속 없을 거고 셀시처럼 말씀하시네요. 제 주변에 대한민국처럼 미국식 하는 게 많습니다. 분명히. 죄송한데 하고 있고 있지만 우리나라의 IMF가 터지고 전 역사의 IMF로 단돈 60억이 없어서 제가 숫자를 좀 내고 얼마나 필요하면 보겠습니다. 조금은 제가 그래서 소스를 낸 꼭대기 중에 삶은 빠져나가는 호텔 가격이 우산이에 뚫리고 있어서